konda ndakubwire mukama konda gukunda cyane koko ndagukunda cyane jewe sinoro nkuko ndabivuga konda nkubwire mukama konda gukunda cyane koko ndagukunda cyane jewe sinoro nkuko ndabivuga konda nkubwire mukama reka ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose ndagukunda cyane mukama ore mana yanjye reka ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose reka ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose ndagukunda cyane mukama ore mana yanjye reka ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose dawe wa twese ubyagiye mu ijuru turagushimiye cyane kuko uri imana yacu tukaba abana bawe mukama turagukengurukiye cyane nyagora ku ngoma kuko nta kintu na kimwe twigeze tuburira mu rukundo rwawe ni wowe jambo ritanga ubuzima ni wowe jambo ribeshaho ni wowe ntandaro y'ibyishimo mu buzima bwacu mukama raba byiza twebwe abana bawe raba byiza twebwe ibibondo byawe raba byiza abagwayi ubahe gukira mu izina rya Yesu Kristo abagowe ubahe kubohoka mu izina rya Yesu Kristo abarushe ubahe kuruhuka mu izina rya Yesu Kristo tunezereze twebwe abana bawe turinde kubabara kandi utwagura imbibe mu izina rya Yesu Kristo duteturure mu makuba y'ubwoko bwose dutwenze tubohorera amayira yacu y'ibyishimo tubohorera amayira yacu y'umugisha turinde kubabara kandi utwagurira imbibe mu buryo bwose bwo kunezerwa bituronseda uwarize uwuri mu butayu uwuri mu bugaragu uwuri mu mubabaro uwuri mu gisuzuguro uwuri mu gashinyaguro uwuri mu kwangirizwa n'isi mwiyereke muri uyu mwanya inama zawe ntukazireke ngo zizimire abana bawe ntukabareke ngo babe mu kavuyo tugirire neza tugirire neza tugirire neza udutabare kandi uduteturure tugirire neza tugire neza muziranenge ukure urupfu imbere yacu ukure agahinda imbere yacu ukure umubabaro imbere yacu twitwararike mu buryo bwose turazi kuri Imana y'ubushobozi
hembura ubuzima bwacu. Amaraso ya Yesu Kristo natubeko, ububasha bwa Kristo nube mu buzima bwacu, inema y'Imana ibe muri twebwe igwiriye rwose, ubudahangarwa bwa rudasumbwa butube ku bwoko bwawe. Ntacyo tuzoburira mu nyonga zawe, ntacyo tuzoburira mu bubasha bwawe. Mutima w'Imana kaze, mutima w'ubwenge kaze, mutima w'ubushobozi kaze, mwigisha w'ijambo ry'Imana kaze, wowe uruhurira abarushe kaze, wowe uzana umucyaro mwijima kaze, wowe udutetura amakuba y'ubwoko bwose kaze, urakaza neza. Kaze, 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 kaze utuganire ku byo data yashyizemo amarangamutima yacu igihe twari turyamye. Kaze. Kaze kugira ngo tubohokere kwamamara mu bwami bw'ijoro. Data tumenye ko turi intwari ku rugamba rw'ubuzima bwacu. Urakoze, tukwakiranye n'agaseko tuzaniye kugira ngo duhezake ku bwoko bw'Imana. Amen. Koko ndagukunda cyane, koko ndagukunda cyane, kunda ngogere mukama, reka ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose. Ore mana yanje, reka ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose. Tugire Kristo. Muraguwe neza, murabatakaje connection nka jewe. Mugise yavuze ngo nifuza ko munsobanurira indoto. Narose mbona apere ya papa wanje kandi atakiriho. Harashize imyaka 5 yaritavye Imana. Rero nabonye apere yiwe ambarira ngo mbwire mama amusange kwibarabara, ariko rwose sinamumvishije. Mama yari muri dushe, nahise muhamagara ati papa aragushaka. Mama arafata fone baravugana. Hashize akanya gato jewe n'abavandimwe banje hashize akanya gato jewe
n'abavandimwe banje bamuza murasuzuma uko mwandika muzaba mukoze iyo mwandika nyine ibintu bikananira gutora. Mama arafata fone baravugana, hashize akanya gato je n'abavandimwe banje hamwe na mama twahise tubona abantu baje biruka bava kw'ibarabara ati bariko bararasa. Nakoma induru duhita twinjira mu nzu, mfise sister wanje nyene mukuru asanzwe afise ingwara iyo mu mutwe kandi nabwo yavukanye iyo ngwara n'abantu nabwo yavukanye iyo ngwara n'abantu bamugize uko yahise asohoka ateraja aho hantu ari kuvugira amasoro kandi kuri uyo mwanya imvura yari kugwa kandi nyinshi. Jewe maze kubona ko agiye nahise nkoma induru mpamagara mama ati rabashi yamuvuze izina aragiyeyo. Ubundi indoto misi yose zirimwo abantu bapfuye ziba ari indoto mbi. Umva we warose witaba telefone ya papa wawe yapfuye kandi nawe aca kubwira ko akeneye mama wawe, usanga mama wari muri dushe uramubwira mugabo mama waraza aratora telefone baravugana, sibyo? Hama hashize akanya gatoya wewe nawe muvukana na mama wawe muca mubona abantu, urumva ko hajemwo abavukanye baje bariko bavuye kw'ibarabara bavuga ngo bariko bararasa. Bavuze ngo bariko bararasa urumva ko ari intambara, bavuze ngo bariko bararasa umwe muvukana afise ubumuga bwo mu mutwe kandi atariko yavutse ameze yabigizwe n'abantu ngo acaragenda ukoma induru utabaza mama wawe. Urumva ko indoto iri mu rupfu, kuba nawe ngene papa wawe gutelefona ni ukuvuga n'amakuru burya uba ari umuzimu wishushanije muri papa wawe, ntabwo ari imisi yose aba ari papa wawe. Nabwiye ko ari imizimu tubwirizwa buri munsi, nicyo gituma burya buri munsi kutaba mu bugombe bw'Imana no guhomba. Iyo buri munsi utaba mu bugombe bw'Imana ugatwagwa n'ishavu ugatwagwa n'irariro ugatwagwa n'iki, iyo buri munsi utaba mu bugombe bw'Imana ugira ingorane. Kubera iki? Ubundi hari ibintu twiruka nabyo tubisemo uruhara, hariyo n'ibyo twiruka nabyo tutabifisemo uruhara. Byumvikana ko connection ni wewe. Mama wawe kuba yari muri dushe ni ukuvuga mama wari mu gihe cyo kwiyeza, igihe cyo kubohoka, igihe cyo gutabagwa, igihe cyo kubohoka, igihe cyo kugira. Kandi wumve uko n'uwo muvukana afise ubumuga bwo mu mutwe ko aho yagiye imvura yari kiragwa. Ubundi igihe cyose ubona imvura iri kiragwa uko nako ari imvura n'ibigerageza kunyanyigirwa ugatota n'ibigerageza umubabaro wongera ku wundi. Mama wamaze kuvugana na papa wawe wisanze muri kumwe nabo muvukana ubona abantu baje bava hakurya y'ibarabara n'ubwo ni kindi kandi baza babura intambara. Bamaze kuza babura intambara bikora kuri wa mwana muvukana. Urumva ko akajagari ko mu rugo kandi gashobora kugirana kongera kubakora mu wundi muntu. Nk'ayo ubona nk'uwo muvukana afite ubumuga bwo mu mutwe yaciye yigumira ngaho ukazibona akavura gakeyi kamunyagira cyangwa ukazibona umuntu aje kumufuka umutaka aje kuhamukura, byasigura kubohoka kwiwe namara ibyo uvuga ngo byakozwe n'amaboko y'abantu nabo baba bakomeye bikorwaho n'ububasha bw'Imana. None rero niki nimusenge umuryango wanyu mwirukana urwo rupfu. Papa wanyu yarapfuye naho mudashaka kubyumva nta muzongera guhurira mu mubiri, ni mu mwuka. Iyo aje rero kugukoresha kukuganiriza uri mu mubiri ni ukuvuga iba ari jini yihishije muri we ikiragomba kugirana. Niyo mpamvu iyo hari umugigo wagiriwe hari igihe baba bariko baragusaba ari wewe ushobora kwatigwa mu byo yahora akora kuri isi, kubarirwa kwiwe, gusambana kwiwe, kwiba kwiwe, ibintu nk'ibyo. Simvuze papa wawe no mvuze iyo ari umuntu yapfuye wawe.
ko nawe umugirwa kugire ko kwitaba kuri telefone ni kugucira connection, ni kukubwira amakuru adahumuriza umutima wawe, ni kugutandukanya n'Imana. Ko mama wako yari koga ari mu gihe cyo kubohoka, mugagiye guhura n'ibindi bintu bimubabaza ku buryo bw'uko akora gutuka Imana. Cyo gituma yavuganye n'umugabo wiwe kandi amuhawe n'umwana wiwe. So ni mwimire mwirukane ibyo byo kuvuga ngo ubu nico kintu wofise umutima ngo singo ntiyabivuganye ngo yabigizwe n'abantu. Uwo wonyene ushobora kuba umugera uko ushobora kuba tweye kubabara ku muryango wawe. Wowe warusize indoto gute? Ubundi mu nkuru nziza bavuga ngo warabajije Yesu Kristo ngo mbega ngo ni ibicumuro bya base ngo cyangwa ndi we yacumuye uwo muntu yari umuntu w'impumyi atumva atabona kandi atavuga. Yesu arababwira ngo siwe sinabyeyi biwe ni kugira ngo ubwami ububasha bwa data bugaragare. Byumvikana rero ko mudakwiye kugirane ukwiye kubitwukura mu mutwe. Burya hari igihe babaye igikoresho mupimwe mushigwe ku munzani. Mama rero nakomeze yoge abone ko yoze, abone ariko arisiga, abone aryohewe, hama ibisigaye izo ntambara ziva hakurya umukamazi zibiri. Iryo barabara ryoza mu bantu bavuga intambara bigahuhura umutima wa murumuna wanyu uwo muvuka n'uwo musista wawe, izina rya Yesu Kristo mu bikugweko. Ariko wumve nawe ko uri connection, uri twiyo yica mwiki byumva. Nimba nkufise nk'umuka wishari uwihane, nimba ufise akantu k'ihorihori ukihane, nimba ufise akantu ko guca urubanza ukihane, kuko niwe uzozana twiyo y'umubabaro mu muryango wanyu. Niwe wazanye twiyo ko mama wawe avugana n'umutsima. Mwaramutse neza mwishe wa Yesu. Hama narumvise ko mugomba kurira Pasika kwa Ntuze. Nanje nashaka mumfashe mume nimero ndungika kuko muvuga ho gucisha byarasi ko ndabitahura. Sikurira Pasika kwa Ntuze giherutse kwari gushingurana iteka umugani wa Yesu Kristo kujana n'iteka. Ni kuvuga kandi hariho n'abakristo benshi baguma bazi ibibazo ngo none bijyango nijya nawe wavuze yarafise no narababwiye umuntu wese azi ko yatanze n'utaratanga arashaka abandanya atanga kubera iki. Ni kuvuga nuko gusa connection zace zincikana ntegeza kubaha icegeranyo nkabagira PDF nico gikorwa ca mbere twakoze, sibyo twakoze muga ntibisigura n'ukuri ngo ejo nubura papa nubura mama nubura musaza we nubura mwene wanyu nubura umwana nubura kino ico tuzokigira uko musanzwe mubigiranira hagati yanyu, sibyo kubera iki bishobora kubyara amahane. Mugabe iki kintu cyuko umukristo yumviriza komera Kristo ni muzima, sibyo akarotoza indoto ngaha agashinga intahe ngaha agatanga kimwe muri 10 ngaha akagirishikana ryaboro ngaha akagira twigoro ngaha. Uwo n'umukristo abakuje amakondisiyo muri komera Kristo ni muzima. Nibisabwa umukristo wari wese ngo habwe umugisha. Uwo mukristo rero wese ahazoba ari kumane z'isi iyo ni ntabanduka nzoyigira stati nzoyigira amategeko. Ni kuvuga komera Kristo ni muzima izo bitegeza kumushingurana iteka. Umuryango wawe ushoboye utabushoboye ibyo ni ntaje kubera iki tuvuze ngo tuje mu bavukanye ngo muba twubakanye ngo ikini kiretse muri iyo mwese nk'ubu yabyara byaratanguye nk'ubu mu 2023 musaza wanje mwari kumugirira amaziko mugabo kubera ko bitari bwatangure ntaje mugabo byaratanguye senge nawe nzobwira ngo muze kumugira amaziko so mwamba higeje kwa gatatu. Hari no mwabonye nashize no kuri stati cyari kuri profile isenge yametse mu mugongo ko mama wanje byajewe yaciye agira ubugwayi. Nabwiye ko umuhungu dukurikira kenshi ngunda kubishinga inaye ko twavukiye mu twara amaso yafo twavukiye umwaka umwe mugabo ni hajye umugore nyene Saminda mukiriri nyuma y'amezi 2 3 vuba senge yapfuye ni nka mama kuki niwe yandetse niwe yametse ni mugabo naho ndiko ndababwira umva ko iyo sociale y'igucikurikirana hariho ndabandi ndabizi inyuma y'ujya mwagize ibibazo bijanye n'urupfu. Ni kuvuga rero ntimuzobwitiranye rero nimba yavuze Pasika kwa Ntuze iyaraheze no ahubwo iyi sociale itandukanye nabigiye byo kuja ku mpimba byo kuja biga twicira inzira kuri bagenzi bacu natwe ko Imana izobidukorera ntitwigere twugwabira twamana igikona kitugaburira. Mugabo iyi ni ngingo yafashwe muri umwaka wa 2025 muri uku kwezi k'umunani igigenekerezo rya 8 ukwezi k'umunani umunsi wa 220 kangahe simbyuka ko no musi 2023 ngwa musi wa 210 nge twumve ko wa 2023 kwa Mungu na 2022 kwa gatandatu na 2021 umunsi wa 220 wahamya. Imana yajanisha ibintu gose nk'ibyo binajanye n'ibitigire by'ubuhanuzi wanashaka.
ni ukuvuga rero ni umugeni wa Kristo, ni ukuvuga tubigiyemo ibyo ntitwabivamo, muhora n'ingane muhora n'amahane, ntabwo tuzovuga ngo ni cotisation dutangaje ngo muzovugana itari karayakoresha ngo byamunaniye, no. Bishitse uwo mugeni akaba niba baba babiri oya none tuzosaba Imana nizo duteranye tuzomenye uko tubigenza. Bishitse uwo mugeni akaba azoba ari uwacu tuzobwiza kubikora. Nk'ubu uye nk'ubu nk'akarorero ni ukuvuga nk'ibyo mwakoze kuri urya mugeni bikora iki, ni ukuvuga twaratanze amafaranga mu gukora turagirane turitanga turagenda kandi biraryoha turamuherekeza ku kanyuma, ntibabuze gutera ururirimbo, ntibabuze gutera igisabisho, ntibabuze abageni, ntibabuze iki. Umwana wiwe ni ukuvuga tumusezeranira ko nitwe tuzomugira rentrée scolaire, n'ayandi mafaranga muzotanga oya twarayabitse turayasigaza kuko ari umwana abuze mama asigaranye na papa. No kuvuga nitwe tuzomugira rentrée scolaire, tuzogenda twabivuganye abo twari twajanye ababa muri ako karere, ntabwo ari ngombwa sinzosohoka itangazo, tuzobiforma tuzobaha icegeranyo gusa. Aba muri ako karere ka Musaga tuzogenda nzobaha informa uwo munsi, tugende umwana tuganire na papa, tugira agaseke tubagemurire, hanyuma tuce tumusaba uruhusha dutwara umwana mu isoko tumugirire shop, amakaye, uniforme, agiye mu wa gatandatu ujya mwana yasize. Muca muvuga ngo nabasiga abana 10 cyangwa 20 ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye kuko nk'ubu uye no uko twabigenjeje naragize icegera kandi no nzokigira mpeje kubagira PDF. Mubyumve neza ko ari ibintu by'agaciro. Uba ari uwundi muryango, uba ari umundi muvukano usigaye ku isi kubera iki hari uwundi yadutanze mu ijuru agenda kuba tuvugira zanga Imana itanga ku bwacu. Rero nitwabivamo tuvuze ngo abana gw'ikiniki ni kuri uwo mugeni kubera iki abiwe n'abatorera koyokwe mu gihe bakihari nzobagira stati yabyo, ni ukuvuga icyo kizokwamaho naho nopfa nkava mu mubiri n'uyu munsi muzocamananeho. Mwaye muzovuga ngo yabuze umugabo ngo yagize nibyo muzogire mu musabire mumufashe nkuko bisanzwe mugasi stati obligatoire, sikintu obligatoire no. Tuzoguma mu masosiyale twarimo kugira ngo ntitwice intego. Mugabo urumva umugeni twe wa Kristo twari kumwe yarotoze indoto yatanga amashikwana yagira ikindi gute amaze kuva muri umubiri tutomuherekeza igihe nyuma ngo tumushikirize Kristo ngo nguwo twaravukanye nibyo ukunda. Mushavuga ngo nawe natandukanye n'uwo bubakaye natandukanye niki no ibintu mu bitandukanye ko ibintu by'Imana ni mu bikorera mu bishobisho n'ikibazo muca musanga mukreye ibibabaza nanje kubereka abapfuye nanje mariage nanje iki niki ugasanga byavunitse. None rero inimero dutanga ko ni 42 329 cyangwa 69 11 3304. Ubundi nizo nimero nyene ni wewe namahitamo yawe wandika uti nagashikano kaboro nagasani ko kumimba nagasukari nagakaye kabana sibyo niki ni wowe uhitamo. Ko ico gihe cy'amakaye y'abana naco kiriko kiragera urakorera imigisha kiriko kiragera mugasinda kibenforma wanashaka ko byaciye bicamo kandi arabonye ko hariho wabikoze aravuga ngo n'amakaye y'abana yare wabikoze. Kuvuga rero nuko Pasika kwa ntuzeye ubu wijya kwa Pasika kwa ntuzeye ahubwo ubuye nijya keshi nzoyigira stati kandi abarimwe bazogumamo ku buryo uwo mugisha bawuhorana bagahora ukemugaba ukagira na komite. Ico rero gacoco cyankoze ku mutima gose mwige kubaka intaye mukiri kuri iyi si. Ubutunzi tuzobuhabwa Imana irabutanga, Imana yampaye namwe zobubaha. Bamushaka kumbaza ngo utunzi iki mana we ariko bawubaho ko ushira isoni kweri wowe ushira isoni kuko ushaka kumvanga n'amazu ukavuga utufise iki, ushaka kumvanga n'ibitungwa ukambwira ngo ufise iki, ushaka kumvanga n'amaparcelle ukambwira ngo ufise iki, ushaka kumvanga n'imiduga ukambwira ngo ufise iki, ushaka kumvanga na couple beshe madame ukambwira ngo ufise iki, cyose ukabura ukarondera kanera yandirimbo ngo narondereye hose nazo eka da ntuzonyivange ngo ntuzobishokore ntuzobikore ibyo bintu amahoro turondera utunzi durondera bugaragara muri ibyo mugabo burya isoko ryabyo ni amahoro y'umutima n'inzuzi z'amazi abeshaho zitemba ziva mu nda yawe kandi izo nazo mukama nuko ramfashe sinzomemukira nawe ndazi ko atazomemukira. Aha eka nzozere kuri indo dusishaka kurungika birebire bice bigorana ubu iyi minsi mube mwihanganye gose bamwe bakunda inyigisho ndende mugatire ko turaza. Bonsoir mwiriwe imore nashaka ndababwira indoto narose nari ku kazi ndandaza depo y'inzoga zibibangara rero narose haje umutaxi vero arongitswe n'umuntu ngwaze kugura ibintu nyamutaxi vero ahejeje kugura
namwakiririye amahera nayabitse rero aca aramfata ancumita icyuma kimeze nk'imbugita mu rubavu ndava amaraso menshi mu nyuma aca ancumita urushinge kugira mpohoshe kuko urwo rushinge rwarimo umuti ukaze wica rero ncamera nk'uwapfuye mu nyuma Imana iramfasha ndatora ubwenge ariko nyamutaxivero wewe yagira ko napfuye uwo mwanya nyene ndabutse naciye ntabaza abantu baramfasha uwo muntu baramufata haza abapolisi baramushira mu modoka nca ndikangura umva nyene ko ari umutego ku buzima bwawe uwo ni umutego ku buzima bwawe abo ni nk'aba bandi icyo ni ikintu kiriko cubakwa n'isi y'imyuka mibi kugira ngo ubabare uteterwe utunture umaramare none rero kigwanya sibyo nimba ku by'ukuri uwo mudandaza kigwanya ubwira Imana uti sinkagwe kuri tere sinkagwe ku murimo wanje ushingiye kuri bya 10 mutanga uwirukana icyo cyonyi cyo ni cyonyi kandi nkaho kandi kuza ari umutaxivero no kuvuga iyo aje ari umutaxivero kiba ari gisuzuguro cy'urupfu hamwe bavuga ngo apfuye kubera kutamenya ni ikintu kibi gosega ngo apfuye kubera kutamenya kandi Bibiliya nayo iravuga ngo abantu banje bishwe no kutamenya abantu banje bishwe no kutamenya apfuye no kutamenya ukuvuga nkaho uwo ni umutego wa shetani mu isi y'umwuka ni imyuka mibi n'abantu bariko bakubwira ko inama umva bo kwica umva guhohotera igihe twaje mu bitaro muri Presereja ku Pasika y'2025 hari umupapa nakiriye no mu mwanya gumagaruka mu bwonko kubera nsubiye ntwaye amabekiye ntitwari twakwije twari twakerereje nsubiye ntwaye amabekiye naciye nongera kumubona nsubiye ntwaye amabekiye naciye nongera kumubona ateruye akana akiwe nsanga agiye kukavuza ayo umupapa adafise amaboko adafise ukuboko na kumwe amuciye amaboko nandutse rero ndamuganiriza ndamubaza uko byagenze ko ariko yavutse maze ko nafise abana nsanga siko yavutse ahubwo yahuye n'abagizi ba nabi bo bambibaza ngo yapfuye mugabo ubumuga buhiri bari bamukubise imbugita bari bamucumise zamusigiye ubumuga sivyo kandi rero umugabo akijijwega zamusigiye ubumuga cyumva ko ari kwakongeye ku myaka yikubaho ubundi ko umuntu agukubita bakagugurira ko bakubwira inama ukagutambuka inogo bazi ko wapfuye bagasanga uriho nawe buri kimugo ufise amashimwe adasanzwe kuko hari bisubiye kubona nkubona mo idasama ko mugayiteruye umwana wiwe amutwara kwa muganga no kuvuga rero uko kuntu wabonye bagira baguhosha kandi ari wewe witabarije bisigura iki uwo kubona ari wewe wabonye witabariza bisigura ko ari wewe ubwirizwa kwikura muri uwo mutego bisigura ko ari wewe no kuvuga irukana ibyonyi niba utanga kimwe muri 10 genda usengera genda uyubakira mu isi y'umuka genda ubwira Imana uti ndakuzaniye kugira ngo nawe nkure kwibyonyi ubundi hari ibintu mudandaza mukima Imana mugabo gusanga ni mwe mwiyimye byinshi kuko buriya iyo muvuga ngo rekugwa fonuro iyo Yezu yavuga ngo rekugwa fonuro bikorane nako arazi ko hakiriho abatarapfukamira bayari bagisenga Imana nyina amahoro rero ni kubohoye nawe wumvira Imana amigokure ku ibyo byonyi ubone kudandaza wongere wunguke umunyuma zaho naho mwijoro rikurikira narose mbona abantu bo mu gisagara mvukamo kuko siyo nkorera ahandi mu yindi ntara mbona baguma bantwara amahera ngasigara ngaragara rero mu nyuma papa acambwira ngo ikintu gihora kigutwara amahera nijya mbeba nyambeba ikikorokera imbere yanje nje ndayihonyora irazwira ariko sinigeze mbona ko yapfuye kuko naciye nikangura urigishwa ntiwumva urigishwa ntiwumva no kuvuga ni inyatsi kubona abantu bo mu yindi ntara yawe ni inyatsi ni urukurikirane narabwiye igihe ufise umuvumo igihe ufise umukoshi igihe ufise icangiro igihe ufise ubukene ni muzo iyo bikomoka ku gisokuru nuzavuga ngo ngiye gukora muri Amerika ngo ngiye gukora mu Barabu bwisuzo ngiye kumva koreka da uzokomeza ukigire kuko umuvumo wewe urakatisha itike umuvumo nawe ugakatisha itike yawo wewe urisiga ukamba cyo gituma umwana w'umukobwa iyo afise umuvumo iyo afise ikibengera afite icangiro arambara akikora akagirane akibrosa neza akagira iki bikarangira habaye iki ananiwe bikarangira ananiwe kubera arisiga igikacu kiri nyuma yiwe naco kikisiga arisiga umuvumo nawe ukisiga
wewe akagenda inyuma yiwe akaba ikintu c'igitutu. Muramaze kubona umuntu ari ahantu mu gitutu, nico gituma Musa yavuze muri Zaburi mu cyangwa iki ngo uwibera mu gitutu cya Mushobora byose yiyamira mu butware mu bushobozi bwa rudasumbwa. Mureke kuza murakinata. Genda rero witandukanye n'ico gisokuru kibi. Genda wagiye kudandariza mu yindi ntara kandi ufite ibinuze mugani buryajyanye Imana kimwe muri 10 muvuma muzokomeza mu matana. Witwe ngo uteye imbere utwubatse twose turanduke. Papa we yakubwiye ngo niyo imbeba n'inyatsi nawe ngo urayihonyora irajwira ntihonye ko yapfuye. Ni kimenyetso cyo kurigishwa mugabo ntushira mu ngiro ibyo wigishijwe. Ngo rero ndi mushasha muri iyi groupe mbabarire cyane kandi muze mu nsengera cyane ndiko ndahura n'ibyago. Reka rero ndanagusengera singusengera ko mutere ndakugira inama. Genda ibyo byago uri kuhura nabyo ubwira uti wabyago ubu namenye ukuri. Genda muri Malakiya 3 sibyo uhasome. Bicu usome muri Yoweri 3. Malakiya 3 Imana yakubwira ati nubyumva ukareka kundika ukabigenza nkuko mbigenza atuzawandikishije urwandiko. Bisigurike ucu ugenda ahantu wumva kwagukora ku mutima hakwigisha ukumva hakugira inama kumva ahantu hatandukanye n'idini sibyo. Hashobora kuba ari mu idini mugabo na nyadini si muri rusange. Narabwiye ntibisigura jewe n'ukuri sindabahenda cyo 10 ndagitwaye kwisengero je ntugishire mu patiri no mubinda n'abaje gusaba amajambo barayasaba arabagiye gusaba amajambo ugasanga arabagiye ugirane n'abasama yepo baratonda kurya murongo bakarindira no kurinda hagati nkuzani icyacu nyatura komugisha kubera kimwe bibiri kiragukurikira nabo babaratuye. Erega Imana sinjyaje ico yagenye nico nyene yarakigenye naravuga ngo n'uburu ubwenge ndakwicecekera ndakureke. Genda kandi uwo mugisha wanyu mukomeze mu reklame nta misi 90 izohacure kura reklame. No ni Imana yafatiyeko. Ega tugenda twiga ku munsi ni Imana yafatiyeko. Misi 90 uri kureklama mugisha wawe kwimi yo Imana ikikugwiriza n'injiro zingahe muzosome kwa Labani na Yakobo mura 90 pani 90 muzosombe neza mu gitabo cy'itanguro nitwara tukizirikaniye hamwe kandi nawe ikihana wa wunda gweraniye umugisha namwe rero mwarimye Imana bihana ikibahana burya abakozi b'Imana benshi babayeho batunzwe bamaze kabiri kubera intege nke z'abakristo. Niyo mpamvu babapfinda ubupfindo bwo mwibanga bakabangira ko musoma Bibiliya cyangwa ko muyisomera akagoba ko yibasomera bikaba. Uye nagwiza ukuri yabwiye Imana n'umunsi muzokwerekana idini ry'ukuri. Idini ry'ukuri cyasanga biri yivuga ngo no gutunga ngo no gufasha imfubyi abapfakazi. Mgasanga Kristo nawe Yuda bimubwiye avuze ngo abo muzokwamana. Nuvuga Imana ni nyabwenge kandi shaka tugira ubwenge. Wewe wiga ko ku munota ugenda wubaha Imana kandi kubaza Imana icurose bwira Imana tuyumba 10 urabimaye $1,000 kigarukanye mu ngoro yawe. Nimba hari abo watoye ukabashira mu ijambo ryawe ukabashira mu ubasha bwawe no kuri pe ndasenze ngo ubwo ubasha bwawe buzananye mu ijambo bumbeko bonkurikira kandi natwe twazasanga uhabwe mu izina rya Yesu Kristo. Wabyumvise iyo ni inama ndakubwiriye singusengeye ndakubwiriye inama genda ubikore uzomenyutse ugende wige kubwira Imana uti ica 10 sinzoke kuryaryanya nkura kubibyonye nkura kwa makarande izi ntambara ziyo najabutse mva ndazanse ntibyari gukunda. Yezu yaravuze ati nimba mugomba gukurikira zamana zo hakurya genda ariko je nizaje misemo gukorera Uwiteka. Akabwira Imana zoko baburahimu hariya kandi ni hari hakenye ibyisi amakuru uri mushasha muri group urakaza neza. Naje wenda senga ariko nshaka nanje mumfashe cyane. Niyo ndi muri fiançailles bica bipfa ntibitera intambwe umutima wanje wipfuza gusengana nanje kugira Imana inkize igisuzuguro c'abarotsi. None igisuzuguro c'abarotsi gikugweko kandi abarotsi inyatsi imikoshi ibyaha iryamico kujya wisanga wasambanye wisanga wisamaje kuba ibyo byose mu bikorwa ibyo byose byitwa iconyi naco Imana yasizeho inzira imwe yo kugikorwa ko kutajyajyanye Imana kwigarukanira kimwe muri 10 kuko iconyi cyakuzengereje neza uraragutsa
urasambana kandi ushoramwo amafaranga ubwira abakobwa mu bantu bashobora barayashobora uzi ingene bagenda bambaye bagiye gusambana ikariso nziza n'isati nziza atari bwagura bigura uwo munsi inzara zavuye uwo munsi arazitera urabyumva asiga amarangi ku nzara atahura simvutse ko bazasiga yose bagenda gusambana no mugabo uwo munsi ajya gusambana irya mbere niyo mpamvu ndababwira bwa n'abakobwa barayadepansa akamoto aravuga nibara n'amanyanga rero mukamadumu kisha twese turinde kubara kandi turinde kumaramara amen dawa twese ubyagiye mu ijuru izina ryawe gera ndarikomeze kuninazwa mu buzima bwacu ngushimiye kuri umwanya mwiza ubwoko bwawe tuganiriye nawe kandi ndagusabye connection yagora ku ngoma kuri jewe no ku bandi barundi cyaca n'abanyotewe ijambo ryawe n'abakorera imigambi ku telefone abasamarira ku telefone nubikore nkuko ushaka ariko abakorera imigambi myiza ku telefone terambere ku telefone abakira ijambo ryawe ku telefone papa mu Burundi dukora igisuzuguro cyo kubura ama connection zobukoze ndasengera abana barose indoto cyacana babiyabira inyatsi imivumo indoto ziri mu ibisuzuguro bagire neza amaraso ya Kristo Yesu nabatwikire impuwe zawe zibabeko ubasha bwawe bubabeko bavunjira hari cyangiro azigikundiro bavunjira hari amahane haza amahoro bavunjira igisuzuguro gikomaho gisokuru kibi batangura igisokuru gishashe munsi bigira inama bifatira ingingo bagire neza mu byo bakora mu byo batunganye mu byo bavuga mu mihamagaro yabo mu gushaka kwa mu gukunda kwa mu kurondera kwa kuri byonye ku buzima bwacu kuri inzangano mu buzima bwacu kuri byangira mu buzima bwacu kura kavuye mu buzima bwacu mu budahangarwa bwabo tubeko mu izina rya Yesu Kristo duhabwe umugisha umunezero n'ubudahangarwa amen mwarahezagiye umukama wagire neza barinde kubabara kandi abagura imbibe mu izina rya Yesu Kristo